Aaron rus đấy miệp sư ở luôn nè niềng cả nhà mi minh dây ta nè sạp cam mà vị thí cứ bật mất đẹp mang chỉ tì cơ rộp ní chín tì cứ bật mất đẹp mang xóm chôn rương sạc sạ bạc rương sạc sạ ngày ní ôm chong dây ẩm bì bẻ đông rương àng nâu khăn ông khuôn อันนั้นเปาะปอนเตอร์นึงเรื่องศาสนานั่งจิตจราญเรื่องเรื่องอ่างนึงเยอะใหญ่อัมพีเรื่องโดยเจริญทางประกันปอสมบ่อประกันปุชซะไอ้อันนั้นคือเจริญเรื่องอ่างโดยเรื่องเรื่องอ่างบทเดียดนึงคือเรื่องศาสนาเรื่องอ่างข้างศาสนาในที่เจ็ดสำเนียงโจลต่อขนมนั่งปั่นแต่อมสมจิมเรียบท่า แบกดงรบมันเรื่องนึงไอ้วีดเจนิกคือวีดจังไรบางทีสำคัญนะอมตาอินเทอร์เน็ตเอาเยื่อสวายรอกท่อเติบช่วยสำอาดโนเพียเวกกับขวะเพียเวกเดลเกี่ยวท่าเพียบอันตรกาคือเพียเวก ងងឹតនៅក្នុងខ្លួនរបស់យើងនៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសគេហៅថា fundamental darkness អានឹងវាមានជាប់មកក្នុងជីវិតរបស់យើងអមយាយរឿងអានឹងឡើងអមតែតែជម្រាបថាបើពុទ្ធសង្កេតមើលនៅក្នុងទ្រឹស្ដីរបស់សាសនាគ្រីស្ទគឺតាមពិតទៅគឺដូចគ្នាទៅក្នុងពុទ្ធសាសនាជាច្រើនមិនមែនទាំងអស់ទេអមយាយនិយាយទៀតជាច្រើន ปัญญาเรื่องอาสาสังเกตเมื่อเติมยังเคยมาพบงงเงิดเพียวแวะงงเงิดคือปึกปลในสิ่งใดอักระมีใบสายเดินเอาขนมครุ่นระบอบชีวิตมนุษย์นั่งไอ้เจนนิ่งแต่งแต่เพื่อเอาเยื่อเวียดเอาเยื่อมือเคยเวียดให้บ่เยื่อมันบ่เยื่อมันพร้อมสมกอลอันนั้น เตยยืงอัดดังให้ยืงอัดเชื่อถ้าเต้าประหยัดประหยายเวียกลมอ้อยเวียใจหมอกตรวจตราขนมชีวิตว่าเยิง fundamental darkness บัดอาเวียนั่งไอ้เวทเฟอร์อ้อยยืงนั่งเรืออ่างอย่างงี้กลมท่าใส่คอนดะโซ่ใบตายืง เคยศาสนาบุญเซนได้มันโดยยืงนั้นได้มันได้ยืงมันทรอบจูบนั้นยืงแต่งแต่เมียนการเรืออังเจมอนะตมอมแต่ยืงสควอลหายยืงอาจุงการอาจสายบานปนแต่อาศัยบานนั้นเวอาศัยเนื้อเลือดจัดตบยืงนั้นยุติทอร์เตบัดจัดตบยืงอาจยุติทอร์เตยืงอาศัยบานเต หายจัดบางยืนได้อดจัดทอนั่งเองคือจะจัดได้ขมิ้นสารทอดอกละจัดได้ขมิ้นสารทอนั่งหายได้อมในใจท่าเต้าสวงดอกทอดำใบเต้ารุมเลดำใบคำจัดอันนั้นไปพูดโต้กมหอแต่งลายในกาประกันปูชะประกันปอสมบ่าวประกันเมียนครอประกันเต้าศาสนาไว้เช่นๆต่างอ้อนั่ง คือสัตย์ใจเจ็บประพบได้บังการอ่อยเมียนจำบางแรงโจลโหดดอลต่อเมียนจำบางแรงโจลกับสำหรับคณีเอาขนมประเทศเดียได้หมกตัวเป็นนิหายจันให้อินเดียในเวทเนียนน่ะนะบางคนเวทเนียนหนึ่งเรื่องกรอนั่งสำบอมนะโอ้ยปีหนึ่งเองจะประเทศเดียเมียนมันดูจร้อนเชียงเกนเอาเลือไปพบโลกแต่ปีหนึ่งเองมันดูจัดแปะกระดาษไปพบโลกอ่ะแต่ปีหนึ่งเองคือสัตย์แต่กรอลำบากเวทเนียโดยคณีกับปั้นแท้ មកទល់បច្ចុប្បន្ននេះណាបាទបងប្អូនពិភពលោកទាំងមូលនឹងគ្រប់ប្រទេសទាំងអស់នឹងបានរីកចម្រើនគួរសមរីកចម្រើនគួរសមនឹងគឺចង់និយាយថាបើសិនជាប្រទេសដែលមានមនុស្សច្រើននឹងដូចជាចិន
hốt đào tàu miền bàn thiệt nó á khoan là thảo về chân về đâu miền đã có nè rọp rồi liền nâng về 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 đâu bài nhà nâng chẳng đã gặp bàn tay giang tích nát sông công chẳng bù nâng bàn rịch châm ràn chỉ tràn hãy dường mưa tới thả chân nâng trong rồi kia ai nâng thả trong rồi kia nâng thì chắc nè chỉ bởi tế đã rơ khuôn mẫu tới rịch châm ràn hối cho anh tìa anh tìa tập chạp đám tâm chấp đá mới đẹp ông bà như vậy ta anh đĩa tâm lộn cỏ chanh nhà và mát buồn đập nam đi thế cả bên nâng ai nó cứ cro lầm bà nè anh đi hay nâng chân bờ tam là biệt thầy kê nì dùng hào nâng kê thạ anh đi hay nâng chân nâng ấy cứ chìa bộ bộ bụi xa để chọn bàn để sẽ clean không cả trong bàn nó bảo bọn khởi sáp ăn đĩa rô xì không bằng rô xì có sầm bàm nó đã hơi chân nâng e rừng không bằng rô xì có sầm bàm nó đã có bắn đá hẹt ấy còn đĩa nâng ái nâu dưới trường chân ồ ôm sang sai thả rừng sá sá nà hối miên tô sá nạ vật chìa thì miên tô sá nạ vật tu môi chùm nuôn bà nhu văn môi chùm nuôn kê cơ bàn cháu chẳng đấy các bạn đi cái ác sao hiền như vậy đấy cái ác sao hiền như vậy thà chẳng đấy vì bố đã cá na dương trao ẩn địa thà ác chấm ra mơ ông pi sa sna cứ chỉ riêng rửa àng mùi tiết á thì thà chỉ pi sa nè pi si tiết á politically incorrect tiết á pi i si tiết á nè còn chẳng tới bán chỉ nè nè vô bài rất ác hiền như vậy bạn nhuận mùi chùm nuôn cứ rất ọt hiền như vậy chứ là kia kia tàu bạn hạ xây xây đâu có phần thế ông chưa thả bạn hạ xa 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 ở tiêu hóa đôi chì bởi dương thua đầm nào tàu bà tê ảnh đía nè tàu đầm bầy thòm dịch ra tàu cái lại bà bột xa xa tại tạo bột xa xa chẳng là dương thua đầm nào tàu nâng ấy dương tanh ta chụp nâng ការស្ទះចរាចរណ៍តិចតិចទៅស្ទះចរាចរណ៍នៅទីនេះទៅនោះហើយប៉ុន្តែភាគច្រើននៃការស្ទះចរាចរណ៍នឹងក្រៅតែអំពីចរាចរណ៍រញ៉េរញ៉ៃពេញតែនឹងឯងវាយើងទៅជួបនឹងភូហរិត្រាផ្សេងផ្សេងដំណើរហែអ្នកតាហែព្រះនេះព្រះនោះអឺហែព្រះនេះព្រះនោះណាទៅតាមសាសនាផ្សេងផ្សេងគ្នាអឺដំណើរអឺហែក្បួនប្រឆាំងទៅនឹងអំពើរើសអើងរបស់សាសនានេះហើយថ្ងៃស្អែកទៅខាងសាសនាមួយនោះក៏កំពុងតែហែក្បួនទៅដើម្បីណែអឺសំដែងអំពីប្រឆាំងទៅនឹងការរើសអើងពីសាសនាមួយទៀតឯណាអញ្ចឹងគេធ្វើចុះទៅឡើងគឺថាបាតណាបាតណីអញ្ចឹងក៏ប៉ុន្តែនេះក៏ជាច្បាប់មួយដែលគេហៅថាសិទ្ធិសេរីភាពនៃការសិទ្ធិសេរីសិទ្ធិសេរីភាពខាងផ្លូវជំនឿគេប្រតិបត្តិខាងផ្លូវជំនឿរបស់គេនឹងឯងគឺត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងទៅតាមច្បាប់របស់ប្រទេសក៏ប៉ុន្តែដោយសារតែសាសនានឹងផងដែរបានជាសាសនានឹងតែម្ដងសាសនាខ្លួនឯងតែម្ដងដែលបានបង្កើតឲ្យមានការរើសអើងនឹងគឺប្រយុសបាទគេហៅថាប្រយុសឲ្យសាសនាសនិកសាសនិកហ្នឹងសាសនិកហ្នឹងគឺអ្នកដែលកាន់សាសនាហ្នឹងទៅតាមនិកាយផ្សេងផ្សេងរបស់គេនឹងឯងផងដែរដែលទៅប្រព្រឹត្តនៅអំពើរើសអើងហើយរហូតដល់ទៅកັບសម្លាប់តាំងពីតូចធំរហូតដល់ទៅណាតាំងពីតូចតូចរហូតដល់ទៅធំធំនឹងឯងក៏ច្រើនណាស់ដែរនៅប្រទេសឥណ្ឌាមានរឿងពីរវាផ្ទុយគ្នាខ្លាំងណាស់ហ្នឹងបងប្អូនណាសាសនាពីរវាផ្ទុយគ្នាខ្លាំងណាស់ហ្នឹងប្រទេសឥណ្ឌាបងប្អូននឹងស្រាប់ហើយមានប្រជារាស្ត្រដល់ទៅ1300លាន1300លានណាត់1300លានហើយនៅក្នុងនោះឯង80%
80% នឹងគេកាន់សាសនាព្រាហ្មណ៍គឺយើងស្គាល់ថាសាសនាហិណ្ឌូហិណ្ឌូនឹងសាសនាព្រាហ្មណ៍ហ្នឹងឯងពពួកហ្នឹងគេគោរពគោដូចជាអាទិទេពមួយចឹងមិនចឹងណាណ៎ដល់ចឹងទៅគេគោរពគោសម្រាប់ណាគេអត់ហូបគោទេប៉ុន្តែគេហូបសាច់ជ្រូកចំណែកសាសនាមហាម៉ាត់ គឺសពពួកអ្នកកាន់សាសនាអ៊ីស្លាមនោះឯងមានប្រទេសឥណ្ឌានឹងឯងជាអ្នកដែលអត់ស៊ីសាច់ជ្រូកទេក៏ប៉ុន្តែគេស៊ីសាច់គោបងប្អូនអប់បងប្អូនស្រមៃមើលទៅឃើញថាបញ្ហារបស់ប្រទេសនឹងធំប៉ុណ្ណាណាសូមជម្រាបថាប្រទេសឥណ្ឌា កុំតែបែកទៅទេណាបងប្អូនកុំតែបែកទៅកុំតែបែកទៅណាទៅប៉ាគីស្ថានហើយទៅបង់ក្លាដេសទេកុំអីនឹងពពួកអ្នកកាន់សាសនាអ៊ីស្លាមនឹងឯងមានដល់ទៅដល់ទៅប្រហែលជាប់600រយលាននាក់បងប្អូននៅក្នុងប្រទេសឥណ្ឌាប្រសិនបើប៉ាគីស្ថានបង់ក្លាដេសនឹងអត់ទាន់បែកចេញពីឥណ្ឌាទៅណាគឺថាបងប្អូន ឧបមាមើលទៅឃើញថាបិសតែនឹងពាក់កដាលឬក៏ថាណែសែសិបសាមសិបឡាយសែសិបភាគរយរបស់ប្រជាជនឥណ្ឌានឹងអ្នកកាន់សាសនាអ៊ីស្លាមហើយណែជាអ្នកដែលស៊ីជាអ្នកដែលកាប់គោស៊ីបងប្អូនជាអ្នកកាប់គោស៊ីហើយណែវាទាស់ទៅនឹងពពួកសាសនាព្រាហ្មណ៍ហិណ្ឌូ ដែលជាអ្នកគោរពគោដល់ប៉ុណ្ណឹងបងប្អូនគិតបងប្អូនគិតមើលមើលណែនៅចិត្តគ្នាហើយអាមួយគោរពគោដូចជាព្រះអាមួយវាកាប់គោស៊ីរឿងនឹងគឺជារឿងផ្ទុះចំលោះមិនចេះអស់មិនចេះហើយគ្រោះថ្នាក់ខ្លាំងណាស់បងប្អូន នៅពេលថ្មីថ្មីនេះប្រទេសពពួកសាសនាហិណ្ឌូនៅក្នុងប្រទេសឥណ្ឌានឹងគេបានទេហើយគេបានប្រយុះឲ្យគេបានទេគេបានទេហើយគេប្រយុះឲ្យពពួកយុវជនអ្នកកាន់សាសនាព្រាហ្មណ៍នឹងឲ្យខឹងទៅពពួកអ្នកកាន់សាសនាអ៊ីស្លាម ដែលស៊ីកូគេបង្កើតពេលខ្លះនឹងគេបង្កើតរឿងថាពពួកអ្នកកាន់សាសនាអ៊ីស្លាមនឹងឯងវាដាក់សាច់គោងៀតអីនៅក្នុងអីវ៉ាន់របស់វានឹងវាជិះតែភ្លើងទៅហើយដោយសារតែគេបង្កើតអារឿងនឹងឬក៏ពពួកចាចាមអារាមនឹងឯងបង្កើតពពួកចាចាមអារាមគេនិយាយគ្នាអញ្ចឹងហួយបងប្អូនដឹងស្រាប់ហើយអាចពាក្យចាចាមអារាមជាច្រើននឹងវាកើតមកអំពីការរើសអើងគឺចិត្តដែលស្អប់ខ្ពើមហើយនឹងវាចិត្តវាសង្ស័យងាយណាស់វានិយាយហួយអានអាចិត្តដែលសង្ស័
Khơi nếp bằng bột à cá pho có họ cả về về mua bằng cạnh này xem xem những anh đây chỉ sal buồn rồi bỏ sal pram nè sal ti buồn rồi bỏ sal ti pram đây thà cầm ỏi pho có họ nâng à nâng về bẹp bón tâu à thương pho có họ nâng mùi à nè nè à à à song say vì nì dây à đành sắp đỏ hơi nó vì chưa nghề nè plet bộ nâng Việt Nam khi nia cái tông cái tráng vì ăn phom tàu chi nè vì ăn phom tàu cui chết cho môi nâng bộ bộ nè khan sa sna Islam vì chào tha miền sạch nhiệt nè sạch nhiệt cô nào nâng đòn chân tới vì khan tới chơi chấm lô tới vì vay ô men men vay khi nia đấy không cả đợt này nông bờ tây địa nó chơi tròn cả lại ở lâu ní nâng đòi xa để Pakistan cái bài tàu Bangladesh cái bài tàu nâng ấy bộ nhà khan sa sna Islam nâng ruộng tàu hai nâu cả lại khá nâng về phía tịch nhà nói trong tàu về thơ ơi bộ phụ à phía tràn nâng vì an giang đã kế cứ thà
ចលាចលបង្កើតចលាចលឲ្យអូកកគ្នាទៅវាយតម្រងបាទអូកកគ្នាដោយការរើសអើងហ្នឹងអូកកគ្នាទៅវាយក្នុងករណីនេះបានវាយទៅសម្លាប់ដល់ជនជាតិដល់ជនជាតិឥណ្ឌានៅកាន់សាសនាអ៊ីស្លាមហ្នឹងឯងកំឡោះអាយុ16ឆ្នាំហ្នឹងក៏បានគេវាយស្លាប់ទៅកាលណាគេវាយស្លាប់ចឹងហើយពុទ្ធនៅកាន់សាសនាអ៊ីស្លាមក៏ ទុះកំហឹងធ្វើបាតកម្មណែស្រែកតវ៉ារោគយុត្តិធម៌របស់ខ្លួនចឹងឃើញទេវាផ្អើលអាហ្នឹងមកប្រើចឹងទៅចាំតិចសំបុំត្រឡប់មកវិញក៏ប៉ុន្តែអ៊ំបានជម្រាបអំពីនៅក្នុងប្រទេសប៉ាគីស្ថានកាលណែអតីតមុននៅអ៊ំនិយាយថាពពួកអ្នកកាន់ សាសនាគ្រីស្ទនៅក្នុងប្រទេសប៉ាគីស្ថានជាពិសេសនៅក្នុងប្រទេសប៉ាគីស្ថានហ្នឹងវាជាប្រទេសដែលអតីតជនជាតិឥណ្ឌាដែរហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែវាខ្លាយទៅជាពពួកអ្នកកាន់សាសនាអ៊ីស្លាមហើយពពួកអ្នកកាន់សាសនាអ៊ីស្លាមដោយចំពោះហ្នឹងឯងគឺរើសអើងដែលអ៊ំសង្កេតឃើញណារើសអើងជាងគេជាងឯងរើសអើងជាងពពួកអ្នក កាន់សាសនាព្រាហ្មណ៍អានេះអានេះអមមើលឃើញចឹងហ្មងណាអមសង្កេតអានឹងមកជាយូរមកហើយអមឃើញចឹងណាដូចថាកម្រិតនៃការរើសអើងណារឹតតែខ្លាំងជាងអ្នកកាន់សាសនាព្រាហ្មណ៍ទៅលើពពួកអ្នកកាន់សាសនាអ៊ីស្លាមពីព្រោះនៅក្នុងប្រទេសប៉ាគីស្ថានរហូតដល់ទៅច្បាប់របស់រដ្ឋនឹងតម្រង់សម្រាប់ចោលក្នុងរឿងទោសដែលគេហៅថាប្រមាថព្រះដែលអមនិយាយនោះណាប្រមាថព្រះប្រមាថព្រះនឹងឯងបានត្រូវគេស្លាប់ចោលត្រូវគេស្លាប់ចោលចឹងម្ដ
lục hàng lãnh này để bàn bằng cả tàu chở sách mà nó xem xem nó biết bên bị phục lục nó cứ rước cột mọc âm bì Judea Christian nó anh nít chỉ cả bật bà con có vấn đề tôi bây là bà năng ông về chẳng khó tiền để thả tôi bây là bà năng nữa vì chả để ông về thả tôi bây là bà năng nữa ông phải tàu lơ là tập hợp để mà nụ bà phết nâng mà nụ để căn krom mà nụ để căn sạch nà nâng anh kê miên trả rắc trả giá bẹp nà thì trả nà kê miên trả rắc trả giá bẹp nà nâu không ca nâu không ca bành chanh móc nâu không sống cung rồi bà kê nâng ạ kê miên trả rắc trả giá bẹp nà hồi ở rừng nước ông ta anh dạy thả lục rú quật dạy bị rừng nước ông riêng bị ảnh nâng cứ thả xâm khăn lặng nát lục rú quật thả sát na ấy cái đấy quật ắt sâu khoal ông bị rừng trước đây rồi bỏ sát na nâng thản chế thản cho đấy quật mơ tàu lát tập hal rồi bỏ bọc cul rồi bỏ mình nước cầm để căn sát na nâng ấy nhưng phía trào nâng ấy dùng khơi kề để bị mạch à là tập hợp nó bằng hai món chân bảo bột ní chỉ cá bết nè mình chân này để dương cầm dây thả ô sát na cứ dương cô bị khó chơi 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 đấy nè ba miền miền ạc rõ cao lập bị ạ tay đặc cả nâng bàn thua nâu ẩm bơ ạc rõ chẳng đã có phần đấy ông ta anh thần dây thả cờ lê mơ tàu pram rồi chân nằm còn lòng tàu nịp ta sát na cứ nâng anh lọ bàn ná hay à cọ nâu trăng nà dương mơ đã năng chẳng nát Aaron số đêm nào tiết bát ní trên nhiệt tì cái bệnh thể mang ông có bông thần này giấy rương sát sna rương chất rương bạch đôn mà nước đè rơ an tàu nâng sát sna đè rơ an tàu rồi viên kia nâng kia rồi viên sầm cung rồi viên văn nạ rồi viên po sầm báo hay cái nông cạn này đến ngày đi dương giấy ông pí rửa ăn tàu lửa sát sna. Sát sna Christ
Đây một tôi bên này để ông hào thả khơi là tập pha là o chỉ cho nó nông sản cùng nâng có mình men khoa khát nông ca rửa ăn đại có vấn đề khó khăn nào trong thả sasna krus bộ bộ này căn sasna krus để là o nè kê tốt bây kê tê khăn kê nâng thả oi nè cái tế khí kê ẩm bì sát snap xe nâng anh nè về toàn chơi toàn cho anh nâng cái đấy có phân tách chả rắc chả ra rồi bọc kê để lo nâng nâu bê để kê tầm nhẹ tầm nông chiều mùi nâng nè khăn sát snap ai tiệt nâng anh kê tăng tài miên sốt tự thệ nì dông khăn nông ca bà sài tạ tôn xoan tự nìa chiều mùi nâng sát snap ai tiệt nâng các bạn đây đã kê đó nâu đây có rút đó sasana đó nè căn sasana ai tiệt nâng ảnh à nâng cứ rương nâng sầm khán nè bà bồn sơ kết mờ à nâng nè ông đăng hai thả bà bồn khmai dương khla nâng khăn sầm ba cái đau khả hai tâu nâng bà bộ nè căn sasana cứ khla nâng ảnh đè nị dây bè mờ sra sầm đầy mờ mẹ nghe tàu lơ tu ông bà bút tàu lơ bà bút sasana à nâng miên chẳng mẹn à nâng chịu bọc cổ lô tê hai ông bà này dây tiết hà à bọc cổ đèl đèl gọt miên tố sản ảnh chẳng nà à nâng ông dây bị bọc cổ khá để gọt châu chìa Christian hai nâng nà gọt chập đàm tàu nè nì dây bìa mờ sra mờ thao bây tàu lơ nè sọc để can bộ sát na ấy nưng cứ chỉ riêng để mình trầm trâu hai ôm hào thả bộ phụ chẳng chẳng cứ chỉ bộ phụ để quạt bị rẻ nè quạt ăn miên si chấm đầu tê nè tốt nè mấy cái đai cả bàn tay trâu ơi prayat prayay để khănong ca thôi cả sắp xài sát ná nâng nạ kê cua đợt vừa chẳng cặp anh ôm chong dây bì chạy dạ khóc nế nâng nâu trọng nâng hơi bờn dây bì bà bột dương vinh nạ khăn sát ná bà bột ná dây bì nạ khăn sát ná bà bột vinh cứ thà lọ hô nạ lọ hô nâu trọng thà nạ khăn sát ná bà bột dương nâng cứ thà á đá rơ ăn tà lơ nà rà mong trong dây phía đường sát ná nè bạn à chật à bé đô rơ ăn sần cung rơ ăn đây bà bôn rơ ăn văn nạ nâu có nông nè sần cung bà dương nâng ấy rơ ăn có nhọn nè đây bà bôn khả mẹ dương có phần ta ông dây dây ní dây nông cả này chả dạ sầm bắt tâu nâng nè khăn sát ná tiết nâng cứ thạc mẹ dương vì miên à nâng xù là nâng lọ nâng cổ rộp à nâng hay chọn đâm chọn lư kì cái thơ mạnh từ tiện sát nạp dạy tiết nó khởi nhận ok à nâng mùi lò nè bọn tài mẹn bọn tài khả mẹ bọn mấy những dây bị bọn tài để thả lò nó vì ta lắp tâu khám sát nạp Islam bọn bọn à nít chỉ cáp bật phòng đài nó ôm sẵn kết khởi nhá bộ bộ nè căn sát nạp Islam nó miên ca đối thả miên miên ca miên ca lẽ cầm băng nâu tố sả nạ bà quạt nâng chỉ chán bà sân bà quạt chuốc nẹ nà đè miền sả mặt đẹp hiếp khang nì dây dàm bì tư đây chẳng đè nâng khang sả khang nẹ khang sả sả nạy sả nâng cứ quạt tay ta lẹ à nâng ngài quạt chuốc nâng nẹ đè mình sâu mọn sâu có quạt ai sắp sai nâu sả sả bà quạt có phân tác có chán ta miền chả rắc cái hào thả forceful nó cứ miên chả rắc bằng khăm bì pro bằng hai nâu bệnh rồi bà quát nó cứ tè môi cốt đè bất bà cốt hơi chân nè cái sắp bẹp giang miên an được hiệp tàu lơ kê nà chẳng cứ gọt miên à năng khang sà sài xám nó cứ gọt miên à năng đòi hát đi hát bàn chuyện đâu không phải tên điên nó phải hát chia việc bà à năng đã ấy lâu đi về căn tập bà hát đòi xa ta bà tê ảnh điên nâng nè bàn bọt chân nào chứ rơ rơ dô nè dô rạch mân trầy nè nè rin đà mò đi nâng đèl ôm bàn chùm riêp nâng quát chìa à tay tạ con tòa priêm à tay tạ nẹ đất nôm nè dương hào thả chăm mâm
con là bát rồi bà bà bộ priem chẳng mang bà bộ khrom năng ấy cái bằng cả láng cả bị du mà khái cái bằng cả láng đầm bấy to tăng tâu nâng ca sắp sai rị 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 bát rồi bà con tộp Islam đèl vay tộp đó bà thế điên thừa năng ấy hãy ban việc với cát ở miên sẵn kriêm chẳng khlang khlá đi viên bà thế ảnh đía ở viên bà bộ nè kàn sạch nạp priem nâng bà thế ảnh đía chìa môi nâng chưa môi nâng con tốt nè can sát nạ Islam nâng tèm mà đọc bạc rừng nâng vì sao vì to và miên tùm niêm lốp nâng to và nâng mốt bán chìa vì miên con chấm ám con là bạp con nè con chi vừa pol rô bò nè hèn đô nô đó trong dây thả nè dỗ rõ một trái nâng mình mến trâm thầy chìa nè can sát nạ priêm thế quát cư chìa nè nị dung priem tự tiết cái hào thà Brahmanis nữa cứ thà còn men còn là chuyện này can đấy còn chuyện này này lược tung chơi hay hay sắp xài hay can chương được hàng nâng thèm mà đòn cứ thà rư ăn dạng khăn miên miên chả rắc rư ăn hốt tao miên chả rắc rư ăn thì thế ông sẽ kết mưa tấu nà tốt bây chìa ấn đế nâng chìa bởi thế để can bởi chìa thật bởi tay nè khăn khăn nà đá hơi miền ca nè cái miền bị phụ nè căn rồi bỏ chế thập tài mệnh tế nữa mà phụ nâng sạp ấy tụ bây kì căn sát sinh ấy cái đấy kì lăng tôi cho căn ẩm nãy đến kì bà giặt bà giấy kì mình pra sát sinh rồi bỏ luôn nâng ấy rơ áng tàu lơ sát sinh môi tiết nâu không bà tê bỏ luôn nâng ấy ôi về lệch chanh thlô rồi tế khắp anh tế nì dỗ rạp nâng trầy mà thì nâng cứ đôi chìa chẳng đôi chị miền ca rư an chẳng đó là chẳng tâu bán bằng cát bạ rìa ca mùi thamay tiết để bà tế ảnh đìa miền bánh hà chỉ tràn rồi bọc luôn miền bánh hà chỉ tràn rồi bọc luôn đòi xa thể rư sát sà nâng để rư luôn mình rùi rư kháng xe để kết những việc bởi bạ nó nè bà tế ảnh đìa nâng nè chẳng tấu nè bánh hà chỉ tràn tỏ hài nâng ấy lâu ní quát đôi chìa liếp po bánh bánh chanh po rứ cập bạc lương lược đầm căng sát sna priêm nâng ánh căn tạ khlắn hai có bỏ hai chìa chăm pêl bị phốp lộp dương nông lì dạ pêl mà phê chân nằm còn lòng tàu ní rứ có xam sập chân nằm còn lòng tàu ní bờ mình hà sập tế trong dây thả sạc căm mà phiếp phê rửa vẹt căm để cả làng tranh mộc âm pi bộ phụ sát sna Islam biệt bình bị phục lục sập ngay đi căn để làng tàu nâng ấy ban bằng cát ơi ban bằng cát ban rung ơi chăn tiệt rồi bỏ bộ phụ nè căn âm nai bây giờ ban ở nông bờ tiền địa ní ơi ơi miền sài gòn mà biết bùng rưng bộ phụ sát sna Hindu nâng ở tiêu ha đôi chỉ ôm chăm thả đôi chỉ rót ấy lâu ní miền rót pi bay hai bạn miền miền rót pi bay đôi chỉ bay hai rót bay hai nó không có thể đi đại miền chế bắp nó không có rót nhưng tại mà đó cứ ham pram mình ơi sầm lạp cổ chẳng thà mà vì đó cái con ta cổ rục chỉ đôi chỉ ti tiếp chẳng là về bạc cổ đó là cả vấn đề tiếc khá cái sĩ cô chẳng tâu à nước đôi thả và hai gì chẳng là phải dùm sao ấy bà đã lâu nước chấp bắp để kê bằng hai anh thả rọt bay để hàm pram nâng cứ đầm bay đã tô tổ tiết mình men thôi mà đá thế bà đòi xa tà chùm nô nấu khu nông bà tên điền chẳng nâng ạ để bàn rung tràn ôi sẽ cảm mở phiếp bộ phụ dù vậy chôn nè căn sát na priem nâng ấy quật buộc cần tru lang bảo quật buộc cần tru lang nâng ấy nè căn sát na priem để quật buộc cần tru lang khăn nâng bộ phụ nè căn sát na Islam để cặp cô si nâng ấy khởi nè à nâng cứ thà quật vì chưa nổ nông khuôn rồi bắt quật nâng cứ thà quật khởi thà quật sờ lanh sát na priem rồi bắt quật nát quật cơ rốt ra cô ấy na chẳng bắt quật nát hay đòn chẳng đâu quật việc bu control nâng bộ bộ sát na Islam
đè cặp cổ nè rồi đấy con mơ khơi thà con thơ nó chạm bờ lọ đây sắp tới tàu là hốt đò tàu sầm lạp vay sầm lạp dù chuẩn nè cần sát Islam ní chi ẩm bơ đò xà hào khănông niêm sát nạ đài bà bồn khănông niêm sát nạ đài bà bồn chạm hai đèl ôm bàn nì dây bì rương nè bàn ôm bàn dây bì rương nè rộp tiêm tia thà nè ơi bạc bẻ đống tổ tuôn dọc chân phía khluôn đèl sơ ta tiếng ah sơ ta chia bộ phận ở căn sát na Islam na đà lục Angela Merkel quạt quạt nè praka tổ tuol nâng hay ông ban nị dây tha cư chia nị yo bài nè cư chia ở đâm mà cái tệ đo ngon ngất ngon lì nghi nè hứa cư chia nị yo bài đó thiên ông hào chẳng nè ông hào nâng ông mình men rơ ăn tàu lơ bộ phận sát na Islam thế bà phôn có vấn đề sát na Islam bộ phụ để acro nâng nấu không chấm nào nâng anh chia bộ phụ để ban bằng cách bánh há pê pê bị phụ lục sát ngay này cầm bông để bằng cách à nâng hơi chia bôi bông để tự bằng cách bánh há nâng nấu rộp à phía xa này phía xa để ôm giấy nâng cứ chia phía xa cái hào thà PIC đó politically incorrect đi rồi cứ thà rửa ăn từ lời kế ai ôm nì giấy nâng cứ không nên chẳng mình men sắm đau sắp từ lưỡi cầm nâng sát sát nó thế để ông như vậy thà bánh hạ ở rộp nâng chân hỏi đời sao ông như vậy chân bằng ôn khám hai để lục hiền ông sẽ là nhà lục hiền chỉ tì cơ rộp lục hiền còn trên nẹ trên nẹ đất nôm sát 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 mùi nó sốc mẹ đó sầm khăn nâng lục bàn to va nâng ông thà nè hỏi chấp bầm mình ơi chân ta ôi thơ mạch và lên ôi kê rong tục về tình nia đòi khuyên thơ mê ta cả rồi ná tâu lơ tục lập bạ rồi bỏ mà nước phong khuyên đầu lơ lốt đè chìa phá rồi bỏ bè bằng cả một nước đôi khuyên đà nâng ta dương thơ chẳng nâng việc khó tâu nâng ca priên và đau rồi bỏ bè kris nè cái này bà con khơi sầm đầy nâng lọ ở cha đấy bé đông đó là o rồi bà bộ phụ Christian đàn ông giấy hay giấy tiết cứ thả bắt lo này khi chẳng phần đấy ông việc khó phí nâng sầm cổ rốc chẳng còn là ông việc khó phí nâng bản tích của ông hào thả ông việc bà khát này giống ok phần đấy ông mình men chỉ nè rồi ăn thế ông giấy hay giấy tiết đôi chìa bộ phận sát na nào nè bờ tây phú mía hay nừng rum đai chìa môi nừng bờ tây sri lanka để sắp tới chìa bờ tây pi bờ tây phú mía hay nừng bờ tây sri lanka nừng tổ tu ban nào cả tổ tu ban nào bảy ha môi chấm nuôn để cả lang đôi bộ phận nè căn sát na Islam đại kỳ khơi nó lơ bị phục đồ sắp thái này đoàn chân tâu bị đô à bộ phụ sát na đại tàu thua ca rơ an tàu lơ bộ phụ nè sát na Islam ông bàn hào thà bộ phụ lục sòng bày sai mình men chìa lục sòng rồi bỏ bộ phụ sát na đó cứ chìa lục sòng bày sai đại không niệm bằng bẹ bằng chữ bồ chìa lục song nung bộ phận sát nát bản đáp prập prít nâu âm bơ đại tùy tâu nâng ca prên bà đào rô bà bà bút đại khuôn á áng thả cổ rục sở lại nhô ông bàn ca bìa thả mình trâu rơ áng tàu lơ bộ phụ rô hình gia nâng thế trâu ta cổ rục bộ cổ phụ nâng áng cư chìa mình nữ mũi để trâu tổ tu ban ca cổ rốt ca pia đôi kê đôi ảnh này ông bà cha nâng ai bà cha tiết đầm bay chia viên cầm ơi thả ông nâng ấy chia nẹ rư ăn cầm sa sna mũi hơi cho ta lược dọ rồi đường cái ông bà cha nâng ấy nè còn là thả dương trâu đọc sài nâng tàu tam rương tàu tam cả rồi này
xem đấy sai tờ tạm nâng có bánh tá bé đôn dương có trâu bé đôn dương nó có trâu đa tam prà nhà nhiên đa tam nè wisdom nâng ấy nè gào tha nè nè gào tha meta karuna hay nâng prà nhà nhiên bằng pi nâng kháng plau put sát ná nâng ta trâu đa chân ảnh nâng prà maha khosanan nè mạch yào prà maha khosanan đa đa nè om riêng pi nâng mọc nâng kà om đa thom yết tra cho mùi bọn nâng bọn dây tha pi nâng trâu đa oi tần tâm khnia mình ai đã tập mùi bàn tê hả ná ok mình ai đã tập mùi bàn tê trâu đã chơi mùi nâng wisdom wisdom nâng cứ prajna nhìn nè nội dung bài robot ở rob để thả tổ tuol hai sắc cắt bờ tê tiết tiết nâng ơi tổ tuol chôn phía luôn để bạn hà đâu mà châm bộ bia men nè bạn hà nè rừng dự kìm rừng ấy bộ nâng khi nè chôn phía khuôn men hay phía trà nâng cư chìa bộ bộ chôn phía khuôn nè căn sát nại xlap bà nâng bà gọt trầm trâu tê à nâng việc bà gọt nà có bân tế dương tạo đăng ngày nà tha mùi nà đà mình trầm trâu khởi nế hay bụi bông đò lọ rồi bà nè căn sát nại xlap nâng ấy để gọt tàu hay nâng à cứ bộ bộ con rồi bà gọt để ban tàu hộp chọc nâu là bao là o là hộp chọc nâu là bao là o nâng xuất xảy phiếp được nâng bởi tế đó là o là bao kê hai nâng thông thoát lang nâng tàu biêm đó nè trôl hô nử dung mà nô cung bởi chế trôl hô nử dung là bao phụ quát nâng tiết hai tàu bằng plan chẳng cung là bao kê nâng ạ nè à trọng nâng ai đèl việc khó khăn nâng trọng thả mê ta cả rồi ná có bản thái miên bà nhà nhiên miên bà nhà nhiên thà ảnh nạch đai bản thái ọt bàn thế ọt bàn thế trâu ta chụp sân trâu ta chụp sân rưỡng đi bì bố vì chết ta thông tâu hay nè tâu lờ rừng nâng có bản thái ông mình mến tâu quam trô bà bộ chân chết bà bộ priêm đè tâu ô cầm lo nè căn sát nà islam nâng mô nè bà tu bà tèo vay nè slap chào lấy chân ông chân nè ớt chân thế mình trâu thuần chân thế có rằng đó thà ông thà mùi tiết thà khơi thế ông thà bà bộ sát nà islam bà bộ rồi hình gia nâng anh còn rong túc còn đòi xa sát nà ông thà chân bà bộn đó là sát na mà mến sát na nó oi rong tục tê có vấn đề trước đây để ham quạt đắc khát mình oi quạt chạ tranh bị nâng bị phố nâng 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 phố sát na là bao sát na islam nâng tại chạ tranh bị nâng thấu tô thấu cái sầm lạp cháu từ tiết hội nâng nâng bờ tê môi chùm nuối nâng đôi chia bờ kia sầm lạp cháu nâng đôi chia well, đôi thà rót mình sau áo nâng là vô bị đường nâng phố để anh chạ tranh bị sát na islam nè bị chân từ tiết thế ông men giấy thả kề thưa à, nâng đòi bớt chùm ho nó thế trong giấy thả kề rơ ăn bởi cái này cái sầm lấp chân nam mũi đòi xa để chạy tranh bị sát nại sám mấy kia rửa ăn cái đối thằng khi mình sâu là vô tam rồi ở cái đặc cam kia nương thế bộ bộ rồi hành gia nương chân ở thì họ đấy nè bờ sân chỉ sát na nương bác ơi khi nên miền sài gòn phía bắc quốc bắc tranh đối kê đối anh đã ông chưa thả môi chồng nôn thông quạt cho bác chỉ lia chạ bị sát na nương anh hỏi quạt tới chỗ sát na môi tiết để quạt ai chỗ bán tầm râu tâu nâng sẽ phiếp ca tức đây để quạt tâu nâng ạ. À. À, nông hai cái hào thà assimilate. Nè. Assimilation, assimilate. Bà. Cứ quạt tổ tuôn chốt đồ vắp và thoa thầm mấy xa xa thầm mấy quạt, quạt khơi thà mình ấy thế nâng quạt tổ tuôn chốt bán đòi chân tâu quạt khlái tâu chia mình ư để tâu chỉ chôn phía luôn để mình sâu chỉ ấy đã ôm mẹ dễ thả trâu tập đô đô thế bạn là ôm dễ thả vì miên tờ tòa ấy bởi kì bởi ạm nhạt ảo đôi chỉ bột sạch ná dược đô tàu xây các bạn sẽ chạy nhé cứ sạch ná đô tàu kì kì tam chẳng đá cả bạn thế đô tàu của mẹ ná tòa tam xâm lập đấy vì ạm miên à lẽ khăn nâng thả này ấy đô tàu xâm lập nó thế này vì khóc nế à trọng năng chẳng đột tiệt bạn nít trên nế tì cái bệnh mà tế khăn Som ơi xoay như rộp thò bạch.